Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfia ullaaq taama isikkoqarpoq. Ullaaq iseratta aalajangerpugut imaat atuartut angerlarsimasariaqartut taama ajorminartigisumik isertikkumanagit. Arfineq-marlunngoreermat Qanorooq aallartiinnariartigu. Marlunngornermi nutaarsiassiinissarput assigiinngitsunik isiginnaagassaqarfiujumaarpoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfia ullaaq taama isikkoqarpoq. Atuartut 400 missaanniittut poorskip kingorna atuariartortussaagaluit atuariartorsinnaanngillat. Serlersaarisoqarsimanera atuarfiullu matoqqatinneqartariaqarnera tupannarlunilu pakatsinartoq 8. klassimi atuartoq oqarpoq. Nalunnguarfiup Atuarfiani ilinniartitsisut ullaaq suliartoramik ilinniartitsinissaq pinnagu saliinersuarmi peqataapput. Atuarfiup pisortaa Pitiililu ullaaq nalunaaqutaq arfineq-marlunngulersoq atuarfimmut iserlutik pissutsit nalinginnaasuunnginnerat malugaat. Isilerluta malugigatsigu ilinniartitsisut inaat ikumasoq. Taava iseratta tappikunngarlutalu takuarput matua ammasoq, taavalu tukassaarujussuartoqarsimasoq. Serlersaarneqarsimasoq taannaannaanngilaq. Inerpaalussuit ilinniartitsisut inaat annikitsunnguamik immikkut atuartitsivik pisimavaat, blok 2 mikinermut atuartitsiviit ingasanngillat, kisianni 3-minngaanniit 4 5-imut assut serlersaarisimapput. Atuarfillu taama isikkoqartillugu atuartitsiviusinnaanngitsoq atuarfiup pisortaa nassuiaavoq. Ullaaq iseratta aalajangerpugut imaat atuartut angerlarsimasariaqartut taama ajorminartigisumik isertikkumanagit. Taavalu sulisut tamaasa aggertippagut asaasullu suliartuaartillugit, politiit misissuereernerata kingorna torersaaniassammata. 8. klassimi atuartup Lykke Andreassenip atuariartornissaminut qilanaarsimagaluartup angerlarsimaannartussanngorluni arnami sianerfigisimagaanni oqaluttuarpoq. Påskeferieqqammerluta, påskeqqammersoq atuariartorusukkaluarlunga atuarfik matoqqasoq pakatsinasarpoq. Paasisanilu eqqarsarnartoqartissimallugu Lykke Andreassen oqaluttuarpoq. Eqqumiilluni atuarfik sequtserneqarsimasoq atuanngitsoortilluta. Soorlu tupeqqanaasalluni. Nalunnguarfiup Atuarfiata aserorterfigineqarsimanera pillugu takunnittoqarsimappat ilisimannittoqarpalluunniit atuarfimmut ilisimatitsissutigineqarnissaa atuarfiup pisortaata neriuutigaa. Tassa iluassagaluarpoq nalunnginnittoqaruni takunnittoqarsimaguni atuarfimmut nalunaalaaqqullugit. Tassa atuarfik ikumasimavoq ippassaq unnukkut aqqaninngoriartornerata nalaani. Takunnittoqarsimaguni innuttaasunik taava atuarfimmut nalunaaqquneqarput. Lykke Andreassenip Nakuusaaqqani ilaasortaavoq. Taassuma atuarfimmi serlersaarfigineqaqqinnginnissaa neriuutigaa. Neriuppunga taamaattoqaqqissaaq. Nalunnguarfiup Atuarfiani serlersaarisoqarsimaneranik nalunaarummik tigusaqarsimallutik Kalaallit Nunaanni Politiinit uppernarsarpaat. Suliarli suli naammassineqanngimmat oqaaseqarfigisinnaanagu Sisimiuni politiinit oqaatigineqarpoq. Pinerluttuliornermi inatsit allanngorpat inersimasut meeqqanik inuusuttunilluunniit nittartakkakkut attaveqaatitigut tatiginnilersitsiniariarlutik atornerluitinnagit politiit Siusissukkut iliuuseqarsinnaalissapput. Inersimasoq isumapiloqarluni meeqqamut inuusuttumulluunniit attanilisimanngitsumut tatiginnilersitsiniariarluni tiinganiartoq groomingertuusarpoq, inersimasorlu attanilisimanngitsumut nittartakkakkut attaveqaatitigut isumapiloqarluni tatiginnilersitsiniariarluni naapitsinnginnerani unnerluutigineqarsinnaalissaaq. Nunatsinni meeqqanik inuusuttunillu minnerunngitsumik nittartakkakkut attaveqaatitigut kinguaassiornermut tunngasunik atornerluinerit killilerniarlugit pilerlutulernermi inatsisip allanngornissaanik siunnersuut inatsisissatut ataatsimoortunut arlaliusunut ilaavoq. Tamakkua pillugit inatsisissatut siunnersuutit akuerineqarpata 2024-mi juulip aallaqqaataani atuutilissapput. Kalaallit Nunaata Raatiuata siulersuisui nutaamik siulittaasortaarput. Naalakkersuisummi Rosannguaq Rosing KNR-imi siulersuisunut siulittaasussatut toqqarpaat. Siulersuisut siulittaasuusimasoq Mette Steenholdt februaarip aallaqqaataani tunuarmalli atorfik taamaalilluni inuttaqaleqqippoq. Tamakkuupput ullumikkut tusarliussinnaasagut. Tusagassiortut pingaartumik kalaallit amigaataangaatsiarnerat maluginiarnikuuara. Tamanna siulersuisut sulisullu suleqatigalugit qanoq aaqqiiffigineqarsinnaanerata misissorluarnissaa qilanaaraara. Rosannguaq Rosing taama oqarpoq nangillunilu. Siulersuisut sulisullu suleqatigiittariaqartut eqqarsarpunga. Sulisut atugarissaarnerat qanorlu ilungersuuteqarnerat misissussagigut isumaqarpunga. Taamaalilluta ataatsimut aaqqiissuteqarsinnaallutalu qajannaatsumik tunngaviliisinnaassalluta. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata aningaasatigut sipaarniarneq pissutigalugu arnat inersimasut nunanut allanut sungiusaasui ingerlaannartumik atuutilersumik tunuartereeraallu sipaarniartoqarnerani arnat assammik arsartartut eqqugaanerat nunanut allanut sungiusaasuujunnaartup ajuusaarutigaa. Ukiut arfineq-pingasut kalaallinut nunanut allanut sungiusaasooreerluni sapaatip akunnera kingulleq ingerlaannartumik atuutilersumik TAAK-p siulersuisuisa kattuffimmi aningaasanik sipaarniartoqarnera pissutigalugu nunanut allanut sungiusaasutut tunuartippaat. Jamen, det er jeg da ked af, og ikke mindst på alle pigernes vegne. Aliasuutigaara minnerunngitsumik nipissap pillugit. Taakkumisut tamaasa ilutsinnissaanut angunnissaminnullu nukissaarujussuarnik atuinikuupput. VM-ernerminnilu inuppassuit uummataatigut attorpaat. It was all about enjoying every second. Arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasut marluusut soraarsitaanerat paasiuminaatsikkaat Qanoruumi marsip 27-ani ilanngutassiaraarput. Inuusuttuararpassuarnik suliarsartoqarpugut, ukiorpassuit aamma ilaasareernikut. Tassa taakkuupput aamma ingerlariaqqinnissaanut sulisulissutigineqartut sungiusaasuniit. Taamaattumik taamatut soraarsitaanerat tulluanngitsorujussuuvoq. Nunanullu allanut sungiusaasutut tunuartitaasup arnat sooq eqqorneqartariaqarneri eqqumiigaa. Det er måske også sådan lige hele timingen i det, og Aamma piffissami imaattumani pinera eqqarsaatigalugu. Paasisinnaavara inuppassuit eqqarsassappata sooq arnat nunanut allanut unammisartut eqqorneqassanersut. Taakkuuppummi nunanut allanut unammisartuni ukiorpassuarni ingerlalluarnerpaanikuusut. Taamatullu aningaasanik sipaarniartoqarnerani arnat assammik arsartartut eqqugaanerat nunanut allanut sungiusaasuujunnaartup uggoraa. Ja, det er jo selvfølgelig en ærgerlig situation. Aap, soorunami. Arnat assammik arsartartut tamaanga killinnerat uggornarpoq. Tusagassiorfinnulli nalunaarummi atuarpara aningaaseqarneq pissutaasoq. At det er af økonomiske årsager. Taamaattoq ukiuni arfineq-pingasuni nunanut allanut sungiusaasuunerminni angusimasatik nuannaarutigalugit Anders Friis naggasiivoq. Jeg tager derfra med oprejst pande og er glad. Nakimaallunga ingerlariaqqissaanga. Nivissallu peqatigalugit angusagut nuannaarutigeqaakka. Qanorluunniimmi pisoqaraluarpat VM-imi peqataanitsinni puigunaatsorpassuarnik eqqaamasassaqarpugut. Kialluunniit taakkuninnga arsaarsinnaanngilaatigut. Der var afsted til VM, som ingen kan tage fra os. Nunanut allanut sungiusaasup Anders Friisip tunuartitaanerata saniatigut sungiusaasutut ikiortaa Kim Ostermann Petersen TAAK-miit aamma tunuartitaavoq. Iranimiut Syriap illoqarfiata pingaarnersaanni aallartitaqarfiat ippassaq saassunneqareersorlu inuit arfineq-marluk toqutaapput. Israelimiut timmisartuat F-35 saassussisuunerarlugu Syriamiit Iranimiillu pisuutitsipput. timmisartoq missiilinik arfinilinnik igeriussisimaneqarneqarluni. و این ساختمون کنسولی ماست که حدود Aallartitaqarfik Iranimiunut ukiuni 30-ni sullissisimavoq. Aallartitap niueqarfia qullerpaami inissisimavoq, tamanna nutaajunngilaq, ukiorpassuarnilu atorneqarsimalluni. Iranip aallartitaqarfigaa Syriamiorpassuit nalunngilaat. Israelip taama iliuuseqarnera nunat tamalaat malittarisassaanik sutigut tamatigut unioqqutitsineruvoq. Finlandimi alianartumik ullumi aamma pisoqarpoq. Illoqarfimmimi Vantaami atuarfimmi aallaasersortoqareersorlu meeraqataaseq toqutaavoq, meeqqat allat marluk ikiligaasut. Atuartoq 12-inik ukiulik aallaasersorsimalluni nassuersimasoq politiit tusagassiortunik katersortitsinerminni nalunaarutigaat. Pisoq toqutsinertut toqutseriarnertullu suliaralugu politiit aamma oqaluttuaraat sunali peqqutigalugu 12-inik ukiulik aallaasersorsimanersoq suli paasineqanngilaq. 12-inik ukiulik ukiukitsuunini tunngavigalugu politiinit tigummigallarneqarsinnaanngilaq, inunnilli isumaginnittoqarfimmut ingerlateqqinneqassalluni. Perumi præsidenti Dina Boluarte akisuunik passimmioqarluni TV-kkut nuisareersorlu politiit 40 missaanniittut angerlarsimaffianut pakasaallutik arfininngormat misissuiartorput. Boluartemi 2022-mi præsidentinngorami pigisani nalillit nalunaarsortussaavai. Taamanilu passimmiunik akisuunik Rolexinik meqqilinnik pigisaqartutut nalunaarsuisimanngilaq. Passimmiut ilaat 97.000 koruuninik naleqartoq AP-p allaaseraa. Præsidenti akilerlugu peqquserlutsinneqarsimasoq pasitsaaneqalerpoq. Tamanna aamma peqqutigalugu ministerit pingasut ippassaq tunuarput. Perumili arnani præsidentip siullersaat tatineqaraluttuinnaraluarluni tunuarumanngittuarsinnarpoq. Arnaq una aappanilu tallimanik qitornaqarput, tamarmillu autismertuupput. Ullumi nunarsuaq tamakkerlugu Naalagaaffiit Peqatigiit autismeqarnermut ulloritippaa. Taamaammat autisme pillugu paasissutissanik ullumikkumiit aprilip naanissaata tungaanut Facebookimi quppernermini allaaserisaqaqattaassamaarpoq. Nammineq angerlaasassamini Qaqortumi meeqqat atuarfianni ilinniartitsisoq Pikki Høyer Broberg aappanilu autismertunik qitornaqarput. Tallimanik meeraqarpugut aapparalu. Tamarmik autismeqaramik. Ullumikkut aprilip ulluisa aappaat Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuaq tamakkerlugu autismertunut ulloritippaa. Taamaammat autisme pillugu paasissutissanik Facebookimini qaammat una tamaat allaaserisaqaqattaassamaarami aallartereersimavoq. Ilaasa aamma ingerlattaramikku april ullut tamakkiallugit paasititsiniaaneq aamma paasititsisut amerlasoorujussuugamik. Taava kisianni qallunaatut imaluunniit tuluttut allaqqasarmata. Amigaatigiinnarsorigatsigu kalaallisut tassami pisariaqartittorujussuugatsigu maani Kalaallit Nunaanni kalaallisut allaqqasut. Nunatsinni autismertut qanoq amerlatiginersut atagu siullermik paasissutissiissutigitsilaariartigu. Nunarsuaq tamakkerlugu autismeqarsinnaasut oqaatigineqartarpoq inuiaqatigiinni imatut amerlatigippata taava 2 procent autismeqarsimassasut. Taava soorlu maani Qaqortumi immaqa 3000-ingajaapput, cirka 30 til 60 inuit maani autismeqarsimassapput. Immaqa ilaasa naluaat. Taamaammat autismeqarsimagaanni tamanna meeraanermiit paasineqarsimasariaqartoq Pikki Høyer Broberg oqarpoq. Nunatsinnimi meeqqat peqqissusaanik misissuisoqartarnera akuttuneqarpaa. Ukiumut ataasiaq tikittarput taava autismeqarsorisat imaluunniit arlaannik peqarsorisat misissortinnissaat sivisusarnermik. Taava ilaatigut ukiut arlallit utaqqisinnaasarput. Sunami autismertut ilisarnaatigikkajuttarpaat? Ilisarnaateqarpoq autisme. Soorlu attaveqaqatigiinnerup iluani oqaatsinik kinguarsimasuuneq, imaluunniit oqaaseqanngitsoorneq. Imaluunniit inuit akornanniissinnaaneq. Tassa taanna ilisarnaatiginerpaasarpaat soorlu. qarasap aqussinnaanngisaanni. Tassa qalipaaneq nuannaralugu. Autismertulli allatigut piginnaasaqakkajuttarput, soorlu ilaatigut assassornikkut pikkorissuusarput, assersuutigalugu qalipakkani ukunani autismertut suliaani qalipaallaqqissuunerit takuneqarsinnaavoq. Taamaammat atuarnermi ilinniarnermi allatigullu tapersersorluarneqartariaqarnerat Birgitte Højer Brobergip pingaaruteqarnerarpaa. Ilinniarnermi tapersersorneqarnissaq, najugaqarnissaq, suliffeqarnissaq. Tassa taakkua, immaqa massakkut taakku suliniutigineqarnerusinnaagaluarput. Autismi pillugu paasissutissanik kalaallisut allaqqasunik aprilip qaammataani paasisaqarnerorusukkuit Birgitte Højer Brobergip Facebookikkut quppernera paasisassarsiorfigisinnaavat. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, kingornalu arfineq-pingasuniit Illertoqqaannartumik qamanngaanniit aallakaatinneqassaaq. Unnummut Illermi Arctic Sports aamma Dana Games Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi Matsuumi Alaskami pisumi unammissutaasut sammineqassapput. Illermi toqqaannartumik pulaartoqartassallutik. Qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisilu.